Alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé házar házar fouj ókkol Allah pake muháiya gorí diyé, ziíne niki Rohingya koumolla bóliyóre, Rohingya koumor azadilla bóliyóre mehénnot gorí fare dé, hédun alhamdulillah, kabel kabel, hár tobkar fouj ókkol, hár tobkar manúic ókkol Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé Allah taala muháiya gorí diyé, alhamdulillah. Añárattú duniyar honó hóraf jamator zorurot nái, Arakan Rohingya Salvation Armyttú. Alhamdulillah, Arakanor zominor bútore zaga zaga larái jari asé de yían. Ar Allah subhanahu wa taala Romzanor mazé dua, e Romzanor mazé Mog bagi terrorist ere mariyóre gonaim sóho Allah subhanahu wa taala azim kamiyabi gorái de yían fura duniyaye dekké. Etolla fura duniyare yián zanai didde, ARSAr jomat zibá asé, ibáttun duniyar hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar endilla Bangladecór hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar ARSAr jomat ibá honó hóraf jomat loiyóre ARSAr jomat ibáye taallukat no raké, rabeta no raké. Aññí fura duniyare sáf goríyóre aññí zanai didde. Yar baade aññí fura duniyare yiáno zanai dir, Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor bútotti kessú manúic Bangladecór mazé foicá estemal goríyóre, Mog bagi terrorist e loiyóre, er icára loiyóre, Arakan Ruáingga Salvation Armyre dhoilla bodhoilla goríyóre elzam ókkol lagar. Zetará elzam ókkol lagor, aijja noiya goríyóre lagor de no, Arakan Ruáingga Salvation Army ibá dhoilla bodhoilla guruf ókkol loiyóre taallukat asé buli hoiyóre elzam ókkol lagor. Tuáñra iínor mazé honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Tuáñra ARSAre hóraf goríbolla bóliyóre vidiyo ókkol banaiyóre dór, ar endilla voice clip ókkol banaiyóre dór, ar endilla tuáñra pejor mazé dhoilla bodhoilla lekáleki ókkol gorór, ar endilla social mediar mazé viral gorór. Iínor mazé tuáñra honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Ar tuáñra yiáno buzí loiyó, iín loiyóre añárattú honó hálotor mazé zorra borabor dó forók no foribó, incáallah, bitoufiqillahi azza wa jalla. Yar baade aññí fura duniyare yiáno sáf goríyóre aññí zanai didde, añára Ruáingga koumore Arakanor zominor bútore zaga zaga fúrai féledde, ibá óilde honnúa buli hoilé WY tablet sodori gorédde, AA terrorist guruf, ibáye Ruáingga koumore hótom gorí féledde, Arakanor zominor mazé dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal goríyóre. Ar thaim ibár mazé Mog bagi terrorist eye Bangladecót ar refugee kemor tablet sodor ókkolore firi báfe lain gorí diyóre, kemor mazé haçahaçi, maramari, dhómki de húmkilla bóliyóre mouka gorí dedde, iín gorí dedde hone buli hoilé Mog bagi terrorist eye, kiyólla buli hoilé kemor amonore, Ruáingga koumor amonore borbad gorí félaibolla bóliyóre. Yar baade aññí Bangladecór fordán montiri jonab Tarikur Rahmanor becá beci cúkuriya ada gorír, ar endilla Bangladecór zedún dipart ókkol asé, aññí beggúnor cúkuriya ada gorír, ar Bangladecór sórkare Ruáingga koumor amonor de cántilla bóliyóre kemor mazé tablet sodori gorá, zulúm gorá, gulaguli gorá, endilla kúnakuni gorá, ar Bangladecór sórkaror hélaf ham ókkolore onora rukíbolla bóliyóre Bangladecór sórkare ze mehénnot kucíc ar goríyóre zar, yiánor uore añárar ARSAr torfótti tehe dilor sáñte becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar fura Ruáingga koumottúno dua gorá foribó, ar e Bangladecór sórkarore mehénnot yiánor mazé successful goríbolla ar kamiyab goríbolla bóliyóre. Yar baade aññí Ruáingga koumor bútotti, Ruáingga koumor mustakbilolla, Ruáingga koumor amonolla, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar endilla Ruáingga koumor sóhi siyasot goródde yut ókkol, onorar aññí becá beci cúkuriya gorír. Hon hotár uore buli hoilé, yar age Arkanor bútore Mog bagi terrorist eye Ruáingga maa boin ókkolore mari félai baade, mari félai de yiánor uore dolil wagaira, subut wagaira táki baade yó onora yut ókkole endilla ek awazor mazé zulumor awaz tuli no faro, yá zendilla onora tuliyóre faror, yiánor uore onorar becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar Ruáingga koumore ziín niki zulum goijjé, onora iínore onoráttu iínoré honó hálotor mazé nofára foribó. Ar zulúmor hélaf onoráttu hámica duniyar muúntu awaz tulát táka foribó. Taáke honíkkaye Ruáingga koumoré zulúm goríyaré basíyoré táki nofare fán. Aññí akérottí furá Ruáingga koum loiyóre muhátib, Ruáingga koumor bútore dhoilla bodhoilla nam loiyóre zedún néki háñtiyar dóijje dé gurúf ókkol asó, ar endilla duniyar zaga zaga zedún néki siyasót goróiya lidar ókkol, noiya noiya juan ókkol ar yut ókkol asó, añára onorá beggúnor moksód zodi ekkán ódde tákile, yián ki buli hoilé Ruáingga koumor azadi, Ruáingga koumor amon edde cánti, beggúnor moksód añára onorár ek dhoilla ói tákile añára beggúnottú miliyóre ham gorá foribó. Ar ziín néki Ruáingga koumor bútore háñtiyar dóijje dé dhoilla bodhoilla nam loiyóre gurúf ókkol asó, onoráttu Arkanor zominor mazé aiyóre ham gorá foribó. Zendilla néki Arkan Ruáingga Salvation Armye Arkanor zominor mazé duk hoctho mehénnot goríyóre ham gorí zar. Ar ziín néki dec bidecór mazé siyasót goródde báiyain ókkol asó, lidar ókkol asó, yut ókkol asó, onoráttuno afosor mocuwara loiyóre, ettefaki mocuwara loiyóre, onoráttu ham goríyóre zaa foribó. Etólla aññí akérottí ziín néki háñtiyar dóijje dé gurúf ókkol asó, onorá Arkanor zominor mazé aiyó, aññí onoráre dawot didde. Onorá, incálla, onoráre añáráttu zeddúr rehbori gorá fore, zeddúr taawun gorá fore, onoráre goríyóre zaiyum. Ar ziín néki siyasót goróiya lidar ókkol, yut ókkol, nojuwan ókkol asó, onoráre dawot didde, onorá yó miliyóre ham goró. Miliyóre ham goródde tákile, incálla, Ruáingga koum ibáye ankorib azadi faibó, Allataala kamiyab goríbo. Aññí eddúr loi nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.